Isem-im? Mayli. Mayli. Tella yiwet i d-iɛeǧben. Azul, azul, ɛeslama, axir fell-awen. Ass-agi aql-aɣ ɣur Iwaquren. Acu yellan ɣur Iwaquren? Tella amager n tefsut. D amager n tefsut i icebḥen mliḥ, mliḥ. Mi ɛasset-tt-id kan ad teẓrem irkelli amek ara yetɛeddi umager n tefsut ɣur Iwaquren, amek akk ixeddmen, amek i tettgerrizen, yiwen ugerrez izad, izad mliḥ. Qqimet yid-neɣ. Azul fell-ak. Azul, ɛeslama-nwen, ar dagi ɣur-neɣ. Dagi aql-aɣ la huilerie Ɛekkuc Ɛacur, yellan di taddart lɛerc Iwaquren, la huilerie de Bouira. Wagi aql-aɣ d zzit-nneɣ, zzit useggas-agi, d zzit yiwin aṭas n warrazen. Nxeddem la qualité, zzit lɛali, yiwi arrazen, yiwi, nesɛa le trophée useggas-agi daɣen, gar Puliman 2022. Lɛeslama-nwen ar ɣur-neɣ. Tanemmirt. Atan yebda wayen yebdan. Tura ad nezhu la chorale Asirem i d-yusan si Tqerbust, kra n teqcicin tibaḥanin mliḥ mliḥ. Atan. Ameɛna nekkini, wellah, bɣiɣ ad k-steqsiɣ aṭas, Zaza. Anɛam a Baṣ. Anda tessawḍeḍ deg niveau-inek deg leqraya? Leqraya? Wwiɣ-d lbak, lameɛna Ini-t-id, ini-t-id. S 9. S 9. S 9, ih. D acu n choix i tzemreḍ ad txedmeḍ s 9? Sɛiɣ sin les choix. Sɛiɣ choix ad ffɣeɣ ṭṭbib neɣ d avétérinaire. Ay atmaten, ur tezmireḍ ara ad teffɣeḍ ula d amuḍin s 9-agi. Ala, i kečč anda i tessawḍeḍ deg leqraya-inek? Neɛli Rebbi-ni. Nekkini, sɛiɣ master 1. Ameɛna atan ar umikanisyan. Atan d lawan la pièce théâtrale i d-iwin si wat Tqerbust. La troupe-nsen isem-is Imnayen Usayes. Imnayen Usayes. Allah, aguna d jmaɛ liman, Allah, Allah. A Sidi Ṛebbi lmumna! Ad inub Ṛebbi! Aɛuz ameɣbun a lmumna! Adrim ulac! Ad ṭṭfeɣ ccumart! Ad kkubaḥ! Zzit ulac, awren ulac! Ad k-ikemmel Ṛebbi! Wekleɣ-ak Ṛebbi! Ruḥ, ruḥ! Ruḥ ar imẓabiyen aman ad k-fken! Acu sen-txedmeḍ akka? Ttakeɣ-asen, leɛben les jeux n kermas dihin. En plus, yettma le gagnant ad d-yas ar ɣur-i, s-muddeɣ ayen yebɣa. Lgufriṭ neɣ chips. Ayen yebɣa. Wi irebḥen seg-wen? Trebḥeḍ keččini? Ḥerceḍ? Dayen? Voilà, xedmen kullec, ay imecṭaḥ, ay imeqqran, kul yiwen xedmen-as l'activité-ines. Gar akk l'exposition yellan dagi, irkelli ɣur Iwaquren, yella yiwen i d-iɛeǧben mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ɛeqqal Feryal. Txeddem vraiment, txeddem kra les gâteaux, lukan ad tent-id-texdem dans une boîte, ad texdem ar tḥanut, ad s-iniɣ c'est de l'importation, neɣ ad d-iniɣ balak, wissen amek, d lluzin i tt-ixedmen, tettgerriz-itent mliḥ. Ǧamal, tɛerḍeḍ yiwet, amek i c-d-nniɣ? Lɛali. Tgerrez? Mliḥ. Merci. Ad yečč le groupe-nneɣ, le groupe n Tqerbust. Xedmen-d trida neɣ cexcuxa akked d lefrik. Tiɣratin Iwaquren. ɣur-i kra n tjeǧǧigt, kra n tjeǧǧigt, kra n yitri, d yiwen n yitri seg yitran n l'étoile. Ha-tt-an. Azul fell-am. Isem-im? Maylin. Maylin. Teẓriḍ teččureḍ d lemleḥ, armi la tqeddureḍ, la tqeddureḍ lemleḥ, Rebbi iḥrez-ik. Ad tt-iḥrez Rebbi, s yernu Rebbi. Isem-ik, ayen isem-im? Anyas. Anyas. Ayen d-izaden mliḥ di tmeɣra-agi Iwaquren, ttḥibbiɣ-kem mliḥ acu ara waliɣ akka, ttaddir kulli teqcicin timecṭiṭaḥ, les robes kabyles, am teqcict tamecṭuḥt, am teqcict tameqqrant, ttlusunt-d les robes kabyles. Vraiment, d ayen yessefraḥen mliḥ. D ayen i d-yettaken kra usirem akkagi, belli mazal les traditions kabyles. Mliḥ, mliḥ, d ayen yelhan grave. Ha-t-ayen tfuk tmeɣra-agi Iwaquren, amager n tefsut Iwaquren. Acu ara wen-d-iniɣ? Iwaquren, mačči d nekk ara ken-id-icekkren, mačči ɛni ara ken-id-icekkren, d axeddim-nwen ara ken-id-icekkren, d ayen i la txeddmem ara ken-id-icekkren. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Salam.